Khowai hangkorni IPFT ni sikla leader Subir Debbarma March talni 14 salmari o IPFT yakarwi Indian Mongolian People's Confederation eba IMPC party o hapkha. Aboni salsa ulono bolong tangbedeni bini media tei police rok achomsa thangwi Subirni khatijak bol tei nukhungni bagwi khatijak bol nokni bol twlangwi thangkha tei Subir nogo kwrwi jorao buma tei bihikno sikiri sokoro khwlaiwi bumani nogo yak tisakha haphangni birindiya rok. Puila 19 salmari dipor jorao bolong tangbedeni birindiya rok tei police rok malkhung khungsa twiwi swkang baria mungsa kok sakalaimung kwrwi mungsa chaya khaima kwrwi Subir Debbarmani khatijak bol rok malkhungo tisai twlangna naikha. Phiya kamni borok kasulaiwi kok salaimani bisingtwi bolong tangbedeni birindiya rok kiphilwi thangkha borokni chaya gosiwi. Bolong tangbedeni birindiya rok ophai samung sitra khaimano rwgwi bol twlangjak nainaijak sakha. Bolong tangbedeni birindiya rok kamini bwrwirokni sago choprokha tei sakha, borok complaint manwi kerong rwgwino bol naphnai phaio. Phiya sabo complaint rw hwnwi swngjak khe bolong tangbedeni ranger bwrwirokno dam rwkha tei kok phirogwi manya wngwi kharwi thangkha hwnwi sakha o kamini bwrwi khoroksa. Sabo complain khlai, sadi hin sama se forest, chup khai tongni jilo thana mosong case khai nai hin sabo, tai si bini tupi bo kwrwi borok duty ongkhor po, ain mote ain kam khai po, hwnkhai tang half dress o, oti khai duty phai, oti khai bwrwi rokno humki rina nang jatre poti sana nang ya, bono ang buji ya, bujok sani sa, tang kok sana ya, kha kharu. Norok phai tongo, media rok phai tongo, media phai akon jak salai no, tongani sama se tongna naya khana mo sanai tongo, hwnkhai ko swng gari hoya tini gari thangma gala hini gari bwskango mungsa bo abo saka borokno a swngdi norok semi hwnka kai nongni kuchuk level ni borokno sabo complain di swngdi bwhang dutono kwlang thangbai di hin sama se borok sana naiya. Case rwna. Case rwna hino chwngno. Hwnka akhai nogo cherai muthai tongo. Hwnka yang gana gana saisi mani ani bwkha saisi ya bisa ka dong kolai jatar potre hine kudi laiye. Hwnka kang phai phai tam buto hin complain khlai sopaio hin sao hwnka da kon complain khlai kha. Nong norok je kwlangna mote kwlangdi norok bo nono ain, ao chwng chini ain mote chwng ain ma khaio. Hwnkhe sir, moto chwng kat bi khaina hwnka kai buphang je rai tuphuro je kwthango no kat khaiya koi rihokamung chwng o jaga o satungo phwranwi bol khai toni glak kamo bo bolni bagwi se i kono hanani mo bolni bagwi norok sabo complain khlai sadi kwlang hai kwlang thok o chup khai tongdi case khaina hin ranger sao, ranger ati hin sao hwnka kai ko chwng dorbar nalai kha tada hwnka ko e ko kok bangla te bangla te no oting lai tolo kai hwnka ang saka borok no mo ADC area phano ADC area ang sokya. Mo Sixth Schedule area nok saida man sa sadi chini bo, wngko local rokni bo, wngko rokni bo hin samani, o ma ayang se phone khaite khaite kha thango, ranger kuno kok saya. Hingkai nok mo ain mote ain hingkai duty se phaio tang mo full dress o phaiya tupi rok bo kwrwi hin samani, o ma saisi mani, norok chup khai tongde, jelo thang da muso, sai ko phai kok sabadi himi tabono kadi saisi mani ya ranger. Nayo hingkai je kwlang kha kwlang kha kong kwlang sidi, bolni bagwi chwng bo gari bara khorcho khaiye, kamla khorcho khai tumani aswk ta kwlang sidi sa, norok oro officer rok se phungno nango hwnwi thanga kai chwng norok thanga kai no chwng mo horok paisi wano keba kai philchi wano e ta kwlang chobok ne jeo thana muchung himni hin sao hwnka ati eko sar phai din sama chai khalang phuna kok sao. Phiya sanja jorao haino hai bolong tang bedek tei police bini diyarok IMPC ni adong Subir Debbarma ni nogo thangwi huijak manwi tongma swk nokni manwi khwnwi rok oroi poroi khe rutukha nok beser besa chuki tola rogo manwi huijak tongma swk. Nogo chwla borok kwrwi bwrwirokno simi nugwi sikiri sokoro khwlai bolong bedek tei police rok joto manwi khwnwi rok oroi poroi khwlaikha tei bol rok tubui phaikha mungsa haphangni gosimung kwrwino. Haphangni rijak bini diyarokni yago tekto rwjakkha tei choprojak mungsa chaya khaima kwrwino. O kamio kubun nukhungbo tongo, phiya kubun nukhungo yak rwjakliya haphangni bini diyarok bai Subir nukhungo simi yak rwkha. O, abo hinkhe ang khai ba mai mui songwi tongo, hinkhe ang mai mui songwi tongphuru hinkhe puji rok kwbangma khe phaiwi mo nok malik sabo hin prothom second dabrok phaikha, hinkhe nok malik chwngno bwle tei kebo kwrwi bwle, hinkhe nok oro chwla kwrwi de, hinkhe chwla kwrwi hin sakha, chwng kwnwi no eko bahamjwk bai kwnwi no hin sakha. Hinkhe samani yagulo o borok aphuru jotono nok bongni apnai satino jotono nok, jotono nok lutpat khai sibaikha, mui rok dagarwi khiklai baikha, swngchar khai baikha, tei ano bo nwng tamno kok sai tong oro hinwi dagarwi khiklai rikha ano bo. Hinkhe atwi khai baima pore hinkhe no jotono nok nai baikha, mwtai nok nuk jotono chuki tola toli jotono pairi nai baikha. Hinkhe norok tam mankha hinwi swngmani ano dagarwi khiklai rikha. Tam naituk sai maya, borok saya, kwstam saya, nok tam rutugwi mankha hinwi sama se ano dagar khiklai rikha. Abo no olo khai last o khai hinkhe nok de suruk twlangna muchung twlang thang sidi, buphang bwlai ni phano chwng romwi mano hinwi sao. Abo chini, abo wngkoni government ni, abo chini odhikar tongwi chwng phaio, abo chini odhikar bai chwng twlangna nango hinwi sao ta. Philo atwi khe ta watwi ni season paikha de hinkha khai, phaikha de hinkha chwng tam khai soknani hinwi ang swkang bari no hoja khai narwgo ta. Hinkhe tei noksani pala rok nok rok tangna hinwi ang pala tumani paiwi abo jotono borok twlang thangbaikha. Abo jotono Abo wng maya, abo chini no twlangwi maya, norok narwgwi maya hinwi sao e kothaino. Borok kok ta sadi hinwi taisa, taisa dakor suka. Duibar dagar. Bahai khe ang aswk bwrwi borokno nok bisingo bo ano dagar khiklai rwna nang. Mui saklai kha, saklai kha. Ano dagar khiklai rikha, bo tangwi ani bwrwi, ang bwrwi wngwi bo tang chwla aro o ani sak tangna nangkha puji masa. Joto tei chikon hwnkhe bo aro dagar khiklai rikha de, hwnkhe ba nok chikon sao bo tei tang sina ba. Ang no dukhu mankha ta. Ba bwsak tangwi ani bwsak bo ketai kha aswkno. Ang labo lachi kha, kibo kiri kha. Ang kunu kok se jawab se bondo wng thang se aphuru khe tep se kiriwi lachiwi. Tiprasa bwrwi mangnwi tongo, bwrwi mangnwi o nogo masa, aro masa, o nok anti masa, abo khe wansa mang maktham. Abo nogo. Hwnkhe chini Tiprasa rok habya? Chini Tiprasa masa habo. Nok to chini mo khungtam ya diba? Khungtam bo borok kaisa jaga kwtham tei kaisa jaga kaisa kaisa habo. Ang swngkha norok a nogo check khaiwi tam mankha hinwi swngkha, aphuru dagar khiklai rwo. Wansa. Wansa dagaro? Wansa dagaro. Kor manwi de dai kwlangno nabo chwng nukya borok abo joto pisa piring at kaisa gari ni nokhorwi hoksa phaiwi je nok lutpat khai phaimani chwng kusta ma sai manliya, dagar khiklaima rok se ma se sai mansi-o. Abo chwng tamo kwlang tamo abo chwng sai manya. Borok kwlang se ma se, dagar se ma se khiklaiwi thang si-o. Mane borok aphuru tonglang khana, mo nokhla rok bo jotono pungbai kha, bolong bolong jotono naibai kha, jotono wngkha baima pore hinkhe kunu chwng aswk kok samani tei khe kok yachak langya no thangbai kha gari jotono. Ang tei o kok saka hwnkhe naidi, bol rok to, buphang rok to kunu din swngkha ang abo jotono swngbai kha, chuki tola buphang de mankha, tamo mankha, tamo manwi manbukha, chini nogo bisas to manwi de tong. Aborokno rutugwi de nwng phai, tamni bagwi phai, ano dagar khiklaina de phai, ano mane romphre sopre khaina de phai, aborokbo swngkho ang. Hwnkhe ang swngphuru hwnkha khe borok. O patimani kok kokthum awaini bisingtwi manwi Subini nogo thangwi soikha TUIPC ni tangphang kwrak Ranjit Debbarma tei o patimano twi belaino sejakmung phunugwi sakha, bad ha wngkha luku phan rwjak ha kotor, jesa phano borok khani muchungtwi thwng kwrwng dolo habwi mano tei khaiwi mano. O luku phan bad hani kerong bwchap rwjak, abo kebo segwi manya. Takhuk Subini nogo, mane police atta gari phaiwi bini nukhungo check khailainani hinwi ang khwnakha. Hwnkhe ang bo belai busy tongmani bisingo hwnkhe khe ano khoroksa borok ano bini YouTube o phunukha, hwnkhe ang bo naikha. Hwnkhe khwnama logino ang chini takhuk Subirno ang phone khlaikha, tamo wngkha gothonano. Hwnkhe khwna bini nogo police phaiwi nok nukhungo bisai rogo habwi naiya koi ja kisu khaikha. Abo belai pathetic gothona. Omtwi to democracy country o tongmo wngmaya. Hingkha khe bo hoito party kaisa ni tongmani tei kaisa party change wngmano, democratic parliamentary system o jekunu borok. Hingkhe ebong Indian constitution ni raida twi bo jekunu party khainai bini rights tongo, abo bini odhikar tongo. Hingkhe bo tini hoito change khai mano, swlaiwi mano. Abo bai to bini nukhungo je nini yago phan tongo hinwi bono je omtwi khlaimani, mo belai khe chaya, ang mono belai khe selengo. Mo belai khe selengma singcha samung hinwi ang uansugo. Hingkhe kai takhuk Subini nogo phaiwi je omtwi khaimani bini nukhungni borokno sikiri sokoro khlaimani police, forest department ni bororok. Tai bo bol soknani hinwi ba bini nok thamongnani hinwi tabuk nok thamongnani jora. O jora bo khuti kisisa rang bai paiwi nogo ton phaimani se. Omono se judi nwng twlang thang wngkha chini tamo tongsiba. Khe chwng nukhung nok tangnai pala poito se chwng pai tangwi manglakha. Oro Subir hai kwbangma borokni nokhlao tini bol rungjak tongo, pala rungjak tongo, kath rungjak tongo. Bini nukhungo, buini nukhungo thangwi, tangwi chini takhuk Subirni nogo khe phainai. Hwnkhe ang omono khwnawino bini nukhungo motwi khai jwngjal phwnangwi tongo hinwi khwnawino ang tini nainani hin phaio. Ang khoroksa Tiprasa, Tipra dophasano, Tiprasa rokno hamjaknai. Amtwi khwnama log logino ang phaio, miya bo ang thango. Tabuk oro bo oboni logi ang Teliamura bo amtwi no kaisa gothona bo thanai. Hwnkhe tamni hinba ang sana naima khai mo se je omo twi samung jahate ulo bo wngya twi. Ang government ni thani onurudh khai sana naio, koi sanani naio je takhuk Subini nogo je khlaijakha, je selengma sincha samung khlaijakha, o samung thinango jahate khlaijakya wngnani wngthun, tai takhuk Subir soho tai koyekjon borok rokni sakao je police case wngmani abo dati dati khai rosai tlangnai wngthun, hingkha khai rosai tlangkha khai kaham wngnani hinwi ang wngkho. Ani puila kok sana hingkha khai kuno nogo search khaina thangkhai bini prothom name plate tongna nangnai, bini tupi tongna nangnai, sob kisuno bini dress ni joto full je equipments abo tongnani nango. Hingkhe warrant je bini mungwi je Subir Debbarma mungwi jodi warrant tongkhai bono warrant issue khaina nango. Khe a dino tabuk Subir Debbarma nogo bo kwrwi, bini poribar, bini poribar tongo, buma tongo, ha? Hwnkhe o bwrwi rok tongphuru to borok omtwi khe habwi khainani kok ya. Ha? Hwnkhe nini, nwng bini warrant tongkhe nwng phunuk di bono. Mo to tabuk upodroto onchol ya ble, je mo bolong borok tongmani somoyo je kono nogo thangwi phatsa khai bini nok chuki tola bo, omuk tola bo nainani. Kato nok chuki tola toni ang koi tongya. Hwnkhe nwng Subir Debbarma jodi kwrwi hwnkhe bo tongphuru bini presence no nwng phaidi, bono swkang janok di. Khe tamni aswk dophra kaphra khe aswk phailai oro police bai, forest bai khe bini nogo chopra phaina nangkha ba. Ani puila kok sana hwnkhe kai kunu nogo search khaina thangkhai bini prothom name plate tongna nangnai, bini tupi tongna nangnai, sob kisu no bini dress ni joto full je equipments abo tongnani nango. Hwnkhe warrant je bini mungwi je Subir Debbarma mungwi jodi warrant tongkhai bono warrant issue khaina nango. Khe a dino tabuk Subir Debbarma nogo bo kwrwi, bini poribar, bini poribar tongo, buma tongo, ha? Hwnkhe o bwrwi rok tongphuru to borok omtwi khe habwi khainani kok ya. Ha? Hwnkhe nini, nwng bini warrant tongkhe nwng phunuk di bono. Mo to tabuk upodroto onchol ya ble, je mo bolong borok tongmani somoyo je kono nogo thangwi phatsa khai bini nok chuki tola bo, omuk tola bo nainani. Kato nok chuki tola toni ang koi tongya. Hwnkhe nwng Subir Debbarma jodi kwrwi hwnkhe bo tongphuru bini presence no nwng phaidi, bono swkang janok di. Khe tamni aswk dophra kaphra khe aswk phailai oro police bai, forest bai khe bini nogo chopra phaina nangkha ba. Two time phaikha bro. Ha? Borok two times tangwi oro phaikha. Tangwi phai borok. Uddesho tamo? Subir ki bolong borok? Na oino kono samung hamya tangkha? Na oino kono kisu khai laikha bo Subir? Na bo sikok? Je borok bini saka omtwi khai borok chopra nani phai? Sutrang mo wngkha ekta conspiracy, political conspiracy, mo thik ya, mo chini dophani bisingo chwngno walai rinani je pre-plan tongmani, omo rok thik ya. Ang jara khlainai, borokno ang koinani muchungo, thinango borok jahate omtwi khlaiya wngnani bagwi. Abo hingkhe khe kok wngkha, borok tai Subir Debbarma kaisa kwthar borok, kaham borok. Bini sakao majra silnani tai kwrwi, siljaknani kwrwi. Jodi tongkhe borok agino rikhamu. Hingkhe tabuk rikha maneno Subir Debbarma IPFT yakarkha. Yakarwi bo chajakya wngwi ta kaisa party khaikha. Mo to gonotontroni odhikar, bo jesong khaimano. Hingkhe nwng khainani hinwi to bini mungwi kaisa mitha case to rimaya bwle, tatal chengra kaisa case to rimaya. Hingkhe borok naitugwi naikha, onek kisu pore tang khaikha, o ration card, omuk card, omtwi ki onek kisu no borok ri rikha ta. Hingkhe ani khetre bo sei rokom no wngo, norok jotono saimano, Tripura hasteni joto lukurokno. Ang kha khlaio, jara case rinai borok datino withdraw khlaiyani hinwi, ebong borokno withdraw khainani bagwi ang koijao. Hingkhe takhuk Subirno ang muchungno sanani muchungo, bini nokhla achugwi je takhuk Subirni je kono gothona jodi bobisoto thinango wng tongkha khai, Ranjit Debbarma bini ukologo tongnai ebong bini nogo phainai ebong ja nangmani je chubachu khaina nangkha khai chwng chubalainai. Aboni bagwi ang takhuk Subirno sanani naio, nwng ta kiridi, ke borok two times tangwi oro phaikha. Tangwi phai borok. Uddesho tamo? Subir ki bolong borok? Na oino kono samung hamya tangkha? Na oino kono kisu khai laikha bo Subir? Na bo sikok? Je borok bini saka omtwi khai borok chopra nani phai? Sutrang mo wngkha ekta conspiracy, political conspiracy, mo thik ya, mo chini dophani bisingo chwngno walai rinani je pre-plan tongmani, omo rok thik ya. Ang jara khlainai, borokno ang koinani muchungo, thinango borok jahate omtwi khlaiya wngnani bagwi. Tiprasa kiching Tiprasa rokno walai rwnani bagwi obo hai samung khaikha tei obo swkang barino kok chapjak hwnwi sakha TUIPC ni tangphang kwran Ranjit Debbarma. Je borok o samung tangkha, borok phaina salo tak tangthung hwnwi bo rakdama khlaikha bo.